Hasteni cabinet montri wngmani yagulo kwrak salo obono puila sak sakni constituency amchaio block beremni review meeting khlaikha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Susanto Chowdhury. A salo Jirania Panchayat Samiti Hall nogo luajijak Jirania block beremni review meetingo naruwai okra wngwi manjakha hasteni kokthum tei hukumu sikla tei thwng bedekni montri Susanto Chowdhury. Kwrak salo hasteni cabinet montri Susanto Chowdhury ni manjakmungo khlaijakha block beremni kaisa review meeting. Hasteni cabinet montri wngmani yagulo kwrak salo obono puila sak sakni constituency amchaio block beremni review meeting khlaikha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Susanto Chowdhury. A salo Jirania Panchayat Samiti Hall nogo luajijak Jirania block beremni review meetingo naruwai okra wngwi manjakha hasteni kokthum tei hukumu sikla tei thwng bedekni montri Susanto Chowdhury no khobwi bwkhaksteni kubun ojamarok. Pandao kisaswk ok gwnang bwrwirokno bakjakha protein gwnang chamung nwngmungrok. Pandao kok sana thangwi hasteni kokthum tei hukumu sikla tei thwng bedekni montri Susanto Chowdhury sakha, hapango phainani swkango hasteni lukurokno kok rwjak tongmani hai khe hasteni tongkosong lukurok hapangni dal bidal sep saprok manwi manna twi khe samung khlainani nangnai hapangni joto naikol adongrok hwnwi. হয়েছে, সেই কাজগুলো সঠিক সময়ে আমাদের সমাধান যেন আমরা করতে পারি এবং আগামী দিনে যেন কোনো অবস্থাতে প্রশাসনিক যেন কোনো জটিলতা তৈরি না হয়, সেই জিনিসটা মাথায় রেখে আমাদের কাজ করতে হবে। কিছু কিছু দপ্তর, যেমন একটা চ্যালেঞ্জিং ডিপার্টমেন্ট পানীয় জল, ডিডাব্লিউএস, পিডাব্লিউডি আমাকে প্রদান করা হয়েছে। আমাদের বিগত দিনে একটা ধারণা ছিল যে পিডাব্লিউডি দপ্তর মানেই হচ্ছে রাস্তাঘাট, আরএন্ডবি, এবং তাতে সমস্ত ফান্ডিং যে অ্যারেঞ্জমেন্ট হয়তো তার মধ্যে রয়েছে বা দিল্লির কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব, মানে সরকার বোধহয় পিডাব্লিউডিকে সমস্ত দিচ্ছে। কিন্তু বর্তমান সরকারের সময় আমরা দেখতে পাচ্ছি যে PWD more than 50% of the total sanctioned amount developmental খাতে সেখানে ডিডাব্লিউএস দপ্তরকে দিয়ে দেওয়া হয়েছে পানীয় জল বিধানের জন্য, জল জীবন মিশন। এখানে এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার রয়েছেন আমাদের পিডাব্লিউডি আরএন্ডবি, ওনারা বলতে পারবেন যে জল জীবন মিশন ভারতবর্ষের সরকার সেখানে একটা mission, we are working on mission mode, যে 2022-এর ডিসেম্বর মাসের মধ্যে সারা দেশের প্রত্যেকটি জায়গায় আমাদের পাইপলাইনের মাধ্যমে, ট্যাপের মাধ্যমে ওয়াটার কানেক্টিভিটি পৌঁছতে হবে এবং আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য তার থেকে বাইরে নয়। অলরেডি প্রায় 300 কোটি টাকার উপর টেন্ডার হয়ে গেছে সারা রাজ্যে, rig, pump house, সেখানে এই জল প্রদান করার জন্য আরো টেন্ডার হবে। 50 শতাংশের টাকা পিডাব্লিউডি সেখানে ডিডাব্লিউএস কে দেওয়া হয়েছে। তো এটা একটা চ্যালেঞ্জিং কাজ। Jirania ni simi Probir ni kokthum, Chini Khorang. Malhar Events and Entertainment is presenting here in association with Exclusive. All event requirements under one roof. This is for the first time in Agartala we have several location partners with us. We are organizing wedding events. We are organizing decoration, catering, photography, videography, brass band, live music and all. We are also organizing birthday parties for theme decoration, catering, photography, videography and all. We are also arranging marriage anniversary party for decoration, catering, photography and videography. We are also managing corporate events. For corporate conference, dinner, lunch, LED screen, we are taking care of. We are also organizing live music, unplugged music, orchestra, ghazal nights and all. We are also arranging fashion show. We organize fashion show event hunt for national level and state level. Malhar Musical Academy, we will have all the mentors for Malhar Academy. So we work as per the budget of the client and as per the satisfaction of the client. So book your events now on 9892348734 and 9862756997.